Hey guys, ndifuna unibasela istory on how my friend slept with my man ndikhona nami endlini. I don't know if ukele cima ngilele or what, but okay, story time. So ngihlele res nenye ichomi yam siyasela yabo, like just having ciders kwi-weekend yabo. And then ichomi yam le ndihleli nayo bene-plans ne-boyfriend yakhe yabo. So mna ana-plans for the weekend, and then ichomi zam ezingabafana bandifonele ba, Lisa, what are you doing? Like, I'm not doing anything, but okay, you can join us. We're going to this place. And in the it's a lounge yabo. They are going to that place what. Okay, cool, no problem. Qale ndizulise ke mna ke ndilinde ixesha ba kube pha late so that ndibajoyine like late. Nyani ke ndilungise request ndiye kubo yabo. Xa ndifika phaya, okay, khona some girls I think amantombazana ayi-3, but ayingagcwalanga amantombazana kwabe kugcwele abafana, like kugcwele abafana, so khona utywala babafana ke khona like nje yabo. And then kukhona i-strawberry, I think ipack A1 i-strawberry. Ndifike phaya ndibulise like everyone, and then abanye abafana andibazi yabo. Okay, ndifike ndibulise ndihlale phansi. Ndithi xa ndigqiba ukuhlala phansi kufike lo mfana wam lo ndibhizi naye yabo, afike ahlale apha emveni kwam. Cool, ndithatha i-strawberry. Xa ndigqiba uyivula su, xa ndizosela kanje, I clip some girl athi, you can't drink this, my boyfriend bought this for me, like tsho kanjalo nje exactly. I'm like, okay, cool, no problem. Ndimnike thatha iglasi ndigalele iHennessy ndisele yabo. Ndithi ndisasela kanjalo kuthi ii-carry pack eziyi-3 like zibekwa apha phambi kwam, abe sendigweca athi baxelele uba your boyfriend bought this for you. Kutsho lo mfana lo ndibhizi naye, ndiqonda okay, fine. Nyasahlala sasela kwamnandi akukho ngxaki. And then I see my friend yabo, remember ndim ndodwa osela ubutywala like ezi carry pack eziyi-3. I see my friend and itable yakhe ayikho busy yabo. And then I called my friend kuthi, hey sisi, like just join my table, like sizosela soyi-2 because akho nomuntu engincokola naye apha, like iitshomi zam zibhizi yabo, and andifuna ube ndizifake ebafaneni yabo. Okay, sharp avume avume nyani sisele sele. And then xa ufuna ugodukiwe athi chomi ngicela ukuhamba nani, like nalo mntu wakho yabo, ngicela ukuhamba nani because it's not safe for me bandbolted this time what. I'm like, okay, sesihamba indlela eyi-1 mos akho ngxaki yabo. Nyani singene emotweni adrive mfana, mna ndihlele efront seat, ugel uhlele back, tiphe mna emotweni yabo. Cool, no problem. Xa ndivuka like ndivuke sisahamba, xa ndivuka ugel uselapha emotweni and sidlulile indawo ahlala kuyo yabo. And then I'm asking the man ba, babe, like what's going on? Bengafananga ndiyakhwaza bo, bengafananga uba wehlile na. Phendula indoda ithi ba, no, sisafuna ukusela thina yabo, you can join the party. Like, okay, kusela ntoni, like kusekulate ngoku guys, like sekusekuzeni kusa yabo. And understand uba into le engayikuselwayo, but cool, akho ngxaki yabo. Nyani sidlule egarage, bukhona utywala emotweni sharp yabo. Sidlule egarage sithenge isnack, fine. Sifike endlini basele, siqonda uba okay, you guys like ningasela, mna I'm going to sleep. This is a hotel room, right? Like ibed iphayana, i-couch iphaya, so bahlele ezicouchini, mna ndingene ebhedini ndilale yabo. Cool, ndithi ndisalele njalo ndiva umfana like uyandibamba yabo. Ndijike ndibuza uba hayibo ishomi yam ihambile na, athi shh, qonda hey hayi ke sana, mna ndenza izinto ezimdaka ke sana, ndikwazi ukwenza i-sex kukhona omnye umntu endlini. And like no, not that imdaka, but mna andiyenzi loo nto. So xa ndisithi hayibo nanku ugirl uhleli phaa utshaye isigarethi, ndiqonda uba hayi mani, ndithi lo mfana uba makandiyeke yabo, ndiqhubeke ndilala. Hayibo ndithe ndisalele kanjani ndiva ngesound apha cam kwam, like le bed iyi-1 le ndileli kuyo, hayibo babhizi, like babhizi. Ndijike ndijonge babhizi, ingathi andikho endlini, like abandihoyanga. Qonda uba okay man, baphi ispace, ndisuke apha ebhedini ndihlale ekhawutshini ndibukele. Hayibo abayeki sana, abayeki. Ndithi ke ngoku xa ndizokhupha ifowuni yam ebhegini bacinga uba fanele uba kanye ndifuna ukwenza ividiyo or something, barhuqane bangene eshaweni baqhubeleke. Qonda and I didn't know how to feel because I got a boyfriend yam. Like I got a boyfriend yam and akho nto sivumelene ngayo neso, andikwazi nokukhweleta, andikwazi nokuthini. As for my friend, andifuna ukuthetha naye ke shem, ndagqibela ngalaa mini ukumbona or even ukuthetha naye. Yeah, so that is what's happened, and that's why
That's why now like ndingafuni zitshomi ezintsha because laa ntombazana ndiyazela esitratweni nje vele yabo. That's why ngingafuni izitshomi ezintsha, itshomi zesitrato because bantu baza kumangaza sana like they'll shock you.